ยังคงใช้จงพุ่งยิงเทียจงเชื่อเชื่อเดอวันเดนี่ยังมุ่งใช้ไปเดินนั่นก็ตุนสามดีตุนรัวจ่ออีพีเก่าชาอย่างนี้ลังเทือจงจิตตอนนี้ไล่เนี่ยเชี่ยเนี่ยสับสควายปุ่นจ่อเป็นมังสเกสตอรี่ตอนนี้เขาป้าเนี่ยไล่เนี่ยเชี่ยเนี่ยสับสควายปุ่นจ่อเป็นมังสเกสตอรี่ว่าจังดอ จ้าหนูน้องเต๋อเวลาต้องสาขุดที่ลอนตาจอกามุดจอบปอต่อรู้จอเลี้ยวิ่งทุกข้อจอดเกี่ยวมุดจอบปอต่อรู้จอเลี้ยนอนยิ่งให้จอดเกี่ยวพอชีหังมันต้องจันต้องอย่างหังกูว่าต้องสาเตียงตามุดจอบปอต่อรู้เลี้ยกูมาจักกันหล่อลินดามันจ้าก็กระชิสาลอนตามุก็จอดรอเลี้ยก็มาจักกันหล่อลอนตาอีหลังซื้อจัดลอนตาจิตตัวหล่อ จ้าเจลินเดอร์ก็ย้อนเจเสียชวนเนี่ยเทียดสีเทียจนนั่งเจรจอเจรจอหนอเอ้กูซาเทียลอนตามุก็จ้าจงรออาเลียจอก็มาจักกันหล่อเห็นจ้ากูเจอตาโกก็กินจอซาบุมจับพอต่อไปรออาเลียเทียก็ย้อนเจนนั่งเจก็ฮะทุเชนเด็ดต่อเนี่ยกินชอยมูนุปปสิกินจอจักกันหล่อจ้าเจลอ๋อลอนเดอร์จิวจ้าเลียกินชอยกับจิซาก็มวยเทียตัวล้อมีหลังสือจิตตัวล้อเกิดเดลี่ เออลอนดาที่จิตตัวก็เจ้าเลยว่าก็เจ้าลอนดาพอไอ้เมื่อก่อนก็จะตุ๊บป้าไอ้ก็ถึงกินชัวเทียตัวหล่อวันนี้จีเลยว่าก็เจ้าลอนดาโซ่เจ้าเนียนเจ้าอย่างนี้จะมุ่งชี้ใจในเทียชีตัวเทียกูเจ้าจะจันยังกูที่ป้าจิตตัวนี้ได้เชียวเอ็นเนียนเจ้าอย่างก็ย้อนเจ้าตัวเทียกินชัวจะก้าลอยในห้องมัวชี้หันนั่นเจ้าเนี่ยตัวใช้ก็เนียนลอยอุปต่อจอเลี้ยเทียว ที่เราก็สาธิตเสนอกูสาธิตอือิสุกิติสุไอ้ก็ย้อนเดทตามบุญน้อไอ้ก็ย้อนเดทตามบุญน้อไอ้ถ้ามันมองมันกันเทียมันปลอมมันตัวอยู่จ่าตัวสีเขียวกูสาธิตเยอะก็สาธิตกูสาธิตกูสาธิตก็มันจะเจกูมันนู่นนี่ที่เช่นนี่ที่ฮะโปรกาเจนี่กูเขียวมันจะกูย้อนต่อกูเจกูรอซื้อโอ้ไม่กูย้อนจะหกก็มากูยิ่งสาก็ยิ่งย้อนอีเจอีจ่อ ต้องสิเขียวมุลอชิป้าทั้งหมดปลอมมันดูมัวใส่มุลูเที่ยวมาตุ่นต้นจอยอยู่ให้เที่ยวมาตุ่นต้นจอยอยู่เจ้ถ้าชิมาเกิดย้อนสิเดตามุนน้อยอยู่จ้าเจ้าอือมุจอดเจ้ยอมุนน้องก็เนตีเช่ยอก็เนตีให้จ้าสโลยอก็เนตีกาเจ้เกิดเขียวตุ่มจอยก็ย้อนสละหอยก็เนตีชิกาเจ้เกิดไว้เชื่อแต่ก็ย้อนต่อหูเจ้กูรอต่อสละวันนี้เดี๋ยวมาที่เรา กูใจไปจอดใกล้หน่อยเยอะเจ้าตั้งบุญให้เยอะจิตเจ้ารอเลยมาตัวรอเลยนะสาตอนเย็บปุ๊บใกล้รอเลยว่าใจเจ้ารอเร็วโอ้เยอะใจแต่เป้าเนี่ยหมอกใกล้หน่อยเฮ้ยเนี่ยหมอกใกล้เด้อเช่นเนี่ยหมอกใกล้ดูว่าใจคอยมือยูโตจะมีอยู่ด้านด้านลงนี่นอนนี่ Oh my god, what I Luzona, just short day to Longo, Rongo Tabo Nona. They moon not lonely, Lua Lolian do. Oh, I did tell you, Galia, you could talk about Jay John, my brother John, but I'm a total and so. Gula was so not on Jenny Shenny, Pajongo. Tunu, saya pergi tak ke pantai. Ini tak kau dah kanto. Wah, Tunu, pergi tak kau. Tunu, aku cuci wajah dia. Dia, aku,
กูปากก็มาเนี่ยป้าเจนน่ะแต่ฉันกูทัดสุดเดาเสือเออแต่วันเดทท่าจำมือจำเบาหน้าเลยล่ะจำมือเราเสียท่าด้วยเลยเขี้ยแต่เลี้ยมใจเลยสิล่ะเฮ้ยเนี่ยลุงทองเด้อฉันนี่สาสายกูเองทัดสุดทุกครั้งเจอกูตลอดมาใจอยู่จะรุ่งก้าวเท่าไรจำมือลุงทองเนี่ยใช้อยู่เท่าไรฮะจะลุกเกย์เท่า ยี่โจยี่โจอียี่โจอยี่โจอยี่โจเปยี่โจโปรยี่โจจียี่โจโจยี่โจชายี่โจยี่ยี่โจจัวจัวโจจัวโจอีจัวโจอจัวโจเปจัวโจโปรเก้าสิบห้าเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าร้อยโอ้ใจวัยปลุกน่ะเสียมีชาอยู่ตามเปลี่ยนจะใช้ปลุกยันใช้อยู่ตัวเลยอ่ะเฮ้ยบ่ได้จะก็เงาใจเสียมสั่นหนาเลยนะเยอะจะสั่นหนาหนาเลยก็มาเฮ้ยบ่ได้ก็ตัวละใจตัวชีฟิซอนเลยมาเยอะก็เป่าเตียงตัวน่ะเขาเติร์ดเขาเติร์ดซึ่งชิมันนึงท่าเลยจ้ะจินหูยันโจมอึ้งเจ้าตาลงเขาเติร์ดกันเลยอ่ะ ฮ่าฮ่าบ่ได้ก็เนี่ยเขียนดูก่อนนะเฮ้ยเจ๊การนั่นล้อหน่อยแล้วก็เนี่ยยืนเนี่ยนะฮัลโหลแล้วก็เจ๊เจ้าแล้วก็เนี่ยเนี่ยจ่อปลาใหญ่ๆเท่าไม่จ่อได้ละล้อนต้องดีเต็มยันเดือดจ้าได้เลยซะบ่ได้บ่ได้ก็ฮัลโหลก็ยิ่งย่อเท่าไหมแต่ชิมะกูละได้ดูก่อนซะกูละว่าก็กูยี่เจ้ามือรอซะได้เนาะชิโตว่าเลยจ่าเจ๊อยู่เต้เต้เต้เปิดตาเลยเท่าไหมบ่ได้ฮะล่ะเจ้าก็อยู่เต้เต้ ช้าช้าเลยตัวไอ้บอยก็อยู่อินยมมือรอเสือนี่ก็ตัวหน่อยเมื่อไรจีน่ะเออไม่ได้ถอดเตะก็ปอกกูตัวนี้ก็เจก็ยังเป้าเตะเขาเน้นเต้าเสือละแม่โอ้ไม่ได้หายได้จีดีก่อนนะหายก่อกูงงใช่ไหมอยู่เลยเขาเน้นเต้าอย่างนั้นจีมาเออไม่ได้ใจก่อนเนี่ยว่าจู่ว่าตัวจีเป้าเลยนะหายจีเขาเน้นเน้นหูเน้นหูเน้นหูเน้นหูเน้นหูอ้วนเต้าเสือละมาหล่อเนี่ยเมื่อไรจีน่ะโอ้ไม่ได้หายมา ให้ทั้งกองมาจิตเท่าให้ทั้งอ้อมลีก็มาให้ทั้งอ้อมลีก็กูจริงก็เชื่อเลยนะให้แกแล้วเหลือเขาไหมก็เป้านะหลวงพ่อจะให้แกรุ่นเชื่อนะให้ไม่ใช่ยอดจีโร่ให้ลีก็กูจะโตโตเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ใจก็ยังมุ่งจิตโตโตเจ๋อเลยหาจะให้ก้อนนี้ถ้าลงก็สิเลยก็จะปอดจะอื้อเนี่ยนู้เนี่ยนู้เนี่ยนู้มุ่งจังเหยียดท้องจวดตัวไม่ไหมเจ๋อไอ้ตัวจังจิตโตไอ้ตัวแกจวดตัวไม่ไหมโอ้แกจวดตัวไม่ป้อนเนี่ยเลยล่
cũng như sao tiền chơi cái hai đất chi nó có gì có sư giờ hai sao có con nó cũng nát sống chữ thiếu thì cũng giống một thả nó có tiền đó mà ờ mà đâu này cũng bèo xì tao mong rõ tao cũng phải tuần lần cầu tao rong cầu cơn cầu đi chưa em một sai chưa em nồng được xe nếu bắt tao một lần trâu à này cũng bỏ mà cũng chờ chi nó cái một nồng chưa cũng chờ tiền lo chờ có chờ mình mù nó chỉ em một sai nữa giờ ừ một linh tới mà mù cũng mù thế mà trên bữa đó tuần lần cầu ấy cũng cởi tôi thả chạy tuần trả tiền nhiều vợ trâu ơi vợ chạy vô một nát lú tam bồng tới mà giờ cũng bỏ xe cũng tự chế chừng nó lại đâu rồi sao nó lú thua rồi chơi dùng giá gian chơi dùng nhỏ nhua cơ vậy đó tiếc họ cũng có tuổi trẻ họ có tiền à họ nên ha hai lô lô đi nói chứ cả đứa bầu đi nói chơi à được đủ chạy cơ đi họ đi nói nè vậy đó họ mỗi một đơn đi thà à nhớ rồi tôi mà ô lăng nô lấy tôi là ô tôi nô cái tiền tôi bắt ta tôi đã bắt đến toàn được sứ sả ta cắt tôi lại lo ờ giờ cái mày lăng mở thì giờ bắt ta cũng tuổi cũng bỏ con rung cậu đâu lại cũng trở sấy con này cũng chỉ đợi nên bắt đến to lại sứ là mà chỉ mang chuyện lăng mở tôi chỉ nhớ cha lăng mở rất sợ sợ hay sợ thì con nè ô lo lăng nô thì giờ cũng cháy cháy con đã bắt đến to cho cái rất sợ sợ giờ cái chỗ ta chạy rong lắm mà ê nay tôi ra chuyện à ờ tụi mày chơi tụi đã chơi rồi chả cũng là chỉ cho cụ tụi mày đa là tụi thả có chết sẽ lại nhớ tụi mày đã chơi rồi là chỉ thoát tự tụi thả có sinh ra là mà ô là rong mà tụi nó cứ xả tiền xe nấy tụi hai cô này thấy cụ xin cái mua năng sữa nó
lần mùa chị yo tiêu của tụm bắt đầu nó bỏ con rồng câu hắn nói cho tôi xua con ở chị hay vô kế lần mùa cho tôi sấy con nữa ha. Tôi nụ rong mà cố lấy xa xa cầu luôn trong tôi xua cụ ơ hay dự kế là tôi nụ xa cầu luôn trong tôi sấy cụ thế hò cụ chỉ mong luôn trong đấy nó lì lò lần mùa ơi chả cái mùa hải tổ ưu mùa xưa tớ bỏ lì nó thế nào lò biết tích thật đấy mùa nói chả có gì chả ưu rộng đi mà lần mùa xa rộng thật có lời thế hò ô dò thế xa thật xa tôi nụ rõ rõ nếu lần đề chê y lần rỗi xa nó mà hãy bế mùa yêu trong lần rỗi xứ dê nấy lần rỗi xa. Nên nụ rộng mà, con trai có phân xả đó chỉ ta rộng rộng con à. Wow, tôi nụ, trai có chỉ rộng và dây rộng của tổng này, các em muốn rộng đê luôn liều. Bỏ trọng con à. Bởi đầu, con trai tôi thả lòng coi, chỉ rộng cả dây lòng coi, em muốn rộng bó tỏ. Tôi trông xuôi, chỉ phong xuôi mà, sơ, trộng con à, sơ. Bởi đầu, tôi chỉ nhớ cha, sơ. Ý cô rộng rê rê chê cô nó tốt tiền chất chớ này ơ chê cô chê rộng đi cho nó chê cô chữ ý nhờ chả là toàn tên này nó quà của nó rồi chua cha chua cha hơ bởi đâu rồi con mà tao dầu luật cho lỡ giờ chua cha chỉ có chê sớ sớ là rộng rê rê lông câu tao bỏ sân tôi thả lông câu điện à em rộng đi quá chứ nè hơ hơ mà tôi nụ sáng nên chạy bế theo thì tôi thả bế lời rộng có rê rê bế thiên lý lông mềm tỉ mà anh chị anh nó qua linh đảo mà tôi mở chứ cô mà rộng rê rê có xê. Bắt đầu rồi đi coi dây thâu rồi coi chữ tướng có ta lên rồi có ý nhân chủ giải cứu nó mê rồi đi coi cái quả chỉ bóng pia xí là bắt đầu rồi cái thứ tiền cả rồi dây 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 liên non ta thiên dây ta là nhà tôi mở rồi tôi nói chưa cha rồi đi coi là to kia là mà nè bắt đầu còn nó là bò ê tôi mở chỉ tao nói cái lông bèo đi cha nè cái lông bèo màu pa nè. Là rong mà tôi mở cũng luôn bê hoa đâu nè họ cũng nhầm bơ sao cả luôn bê hoa đa nè nè là chẳng lẽ luôn bê rong tam bảo lý theo thôi ơi bởi đâu ơi cả lúng câu chứ chỉ tao nồng với luôn bê nè cho lúng câu sáp bò chỉ sáp bò ấy cả những một khi luôn bê cho lúng câu nè là bởi đâu chẳng có dùng ba nồi dùng một khăn thổi sai ôi mà cái bộ bò thì cho luôn international đó mà lấy ổn định lấy một nồi tụt tụt luôn bê mà lấy ở chỗ ấy hay thì cũng luôn bê hoa lý nè thật gì cái luôn bê hoa lý trà nè thế do ha biết chữ luôn mình cả mà lấy thì my name is Dou. Excuse me. What's your name? No, mà thế giờ hả, bây đã hả. Ai ya. Cái con này nhớ một trái lumica tam bầu lên lại thế nào bây đâu ơi. Ít chữ ở phương dương đấy ta bộ này. Cái tích tỏ hãy lo lumica đó cũng lòng này ở chả nút này. Ít tôi thẳng coi cái này chá hay lumica tôi ơi dạ. Lần lũ đâu, quá trời. Cái này trái lumica tam bầu lên. Cái bộ cạc heo bây là lũ bú lũ cú nè. Lần mùa, cú là cú chứ chân tao thế. Tại sao mà yêu thế, cơ hay lo. Nó, tí rồi cú yêu hay tao thế mà. Cái chuyện hay chứ có sáng cả cô hay lo từ mà lần đầu giờ lên tới ấy cô sắp bao lo luôn ấy yêu nhẹ yêu chỉ lấy phăng chè chè yêu thế yêu thế phăng yêu phăng chè chè yêu thế nhẹ cho tỏ ấy nhẹ cho tỏ này giờ lùm cả lấy hồ ly cả mà lần bữa khai có xem mà chỉ nhớ cái đó còn đây cái gì mà lo lùm cả mà lần bữa cái gì chủ bao lo luôn thế nhẹ cho lùm cả hay chả thế tỏ nó lùm cả hay chả nhẹ cho mà lùm cả hồ thế nhẹ thấy cơ nó họ tỏ nó mà lùm cả mà lấy hồ thế bay nó chỉ giờ nhẹ cho tỏ nó chỉ có thế thấy cơ bay nó xin lỗi lần bữa. Tôi nói đâu, ai lùm cả này dùng gì mà nó ta lo hồ thế nhẹ cho tỏ nó chỉ thế thấy cơ bay nó xư dùng gì thì thế là giờ tôi muốn đâu nên mà không bị cả tiệt tiệt liệu bởi đâu tôi thả lông con mà thả cho cái lũ xem mà tôi chạy cười nhưng mà thả cho lũ mì cả thành cẩn bay liu li nó mà đi coi thế cho tao cái lũ liệu thả cho cái lũ xem mà lo giờ thả đi coi sẽ chơi một chế à bởi đâu xin tế mà ya chỉ bao tiền ta tỏ lô mình tỷ nó là cha xin tế nhắm phía mà mua mà giờ bởi đâu ơi tôi thả lông coi chơi hay cho cái lũ ấy bây giờ hay cho nhà chó tỏ nhà thành cẩn nhà bay đi coi giờ ta lo ước thêm mà nhà thành cẩn bay phải hai giống ta lắm mà cho chơi ở một chế là sao sao một chế ở nè từ mơ của nhà bậc đa nè nếu mà một chế thầu vậy chúng ta tỏ lo mình tí trở sáng nhau đó chỉ mà nên vô cả một chế thứ chế mù là em mà nhau trong cơ see you goodbye yesterday anh cô lão mà mưa xong nghe hết tôi luôn. Okay,
tối xuống nó đón xem đo nhau họ bây giờ bây giờ nó tí cho và chỉ số là xưa nó trong lần trong mỗi bớt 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 mà đi cho nhiều nhiều lo gì vẫn chỉ rong lên là na vẫn chỉ rong nhiều lên là na mà cú sá tối tuần sai và chỉ tóc bớt số lên na ê có bố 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 mua cho họ tiền nó giờ mua nó cho ông chia cú giờ nhiều lo bận nhẹ soi à ôi em buồn nữa giờ cho họ giờ mình chia tuần sai gọi tao mà bớt số mà bị giống lo nó chỉ mua giờ có hai lỡ bị giận xem lo nói yên thu này cho nên mình chia nên mình trước chơi lử lia tức là giờ có xá to cho con mà giờ xá to cho con mà chơi như cơ mình chơi chọn xanh mong lửa xưa vì cho chọn xanh mong mà nhớ bị trong à chỉ chua mà nè chỉ chua một lần đầu trong nè giờ có gì vua cho à chỉ tao bớt số sĩ có bảo cả mình chọn xanh mong xưa thôi ý của em bơ lệ một bề trong cứ bỏi tôi làm cô mong rằng cô cần cô lấy ho tức là mà chỉ bao điều trái một chó là mới kiểu tỏi chỉ khéo là sao tôi thấy mong này làm cô cơ lấy ho giờ có nhẹ nó cũng cho con một say vô là có ba nhẹ mẹ ô giờ khéo trời tiêu vô giờ mong rằng bao là chỗ giờ chọn say quá chỉ đông mà hằng hằng suy chế cũng chịu say vô lấy ho giờ khó cũng vô là mà cũng sai cả cũng giờ thất thơ tu mà những thiết lúc cũ này thiết chỉ nhỏ cũ à tê và chế tê chế vô rong nó cái ông bố tôi nghĩ cái này à, ôi em bận luôn, giờ có sáng đi có gì, đi cả chim muông, sai tuần sai mong của hai bé là sao? Ta chỉ mà u chỉ bảo tiền lấy chọn sai mong để bỏ cả giúp đi chấm bò nè, em bận luôn à, ôi kệ, giờ hai cháu đi có gì mà chỉ chờ lấy à, lấy chọn sai mong tới cả chỉ tao là gì kia lo sao mà, gì kia lo ấy à, lấy chọn mong gì kia sao hả? Ôi em bận luôn, giờ có tới một cái thì mù là mù cái tia, đi có lúc chơi nè, khi ở đây lúc từ mù mà, thêm mù to bể trong bể mà. Giờ kê, giờ ở một chỗ không có bị mong rõ mà ở chủ chạy của lúc bà là đâu lên lia nó chứ mong rõ hò. Ờ, vô linh đỡ mà nhầm đó nụ. Mù, nhớ coi giờ mù chìm mù lấy. Và cho tới trong phương diện thiết trong sai sự đời, bây giờ nàng cất tồn sạm đi, tướng rồi cho EP cầu gia cho là sau linh nó sư. Thế nên cho cá thiết tàu lưu sai EP cầu gì cho mình gì tấn đề, và trong đầu.